¿Por qué tratas a tu perro como si fuera un niño de verdad? ¿A ti qué chingados te importa? ¿Tú lo estás cuidando? ¿Tú lo estás manteniendo? ¿Tú lo estás viendo? ¿Tú estás aquí con él sacándolo todos los días? ¡No! Entonces, ¿qué te importa la vida de los demás? Concéntrate en tu vida, y déjala de los demás. Si yo quiero tratar a mi perrito como un ser humano, como un niño, darle una mejor vida, es mi problema y mi dinero. Me lo estoy gastando yo, no tú. ¿Te estoy pidiendo algo a ti? ¿Te estoy pidiendo algo a ti? ¿Amor, comprensión, dinero? ¡No! Entonces que te valga.